إن الحمد لله. An realite, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki par sadka so piare Habib, Nour pour Nour, Sayyid al-Alamin, Khatam an-Nabiyyin, Sayyid al-Mursalin, Janab Muhammad Mustafa, sallallahu alayhi wa sallam, ki mo pe gagn ankor enn fwa lokazion pou adres ou laparol konsernan sa tre gran fitna, fitna Ahbash, ki pe propaze dan Masjid Al-Aqsa e dan bann lezot plas a Moris. Frer e ser an Islam, apre ki Sheikhoul Fitna e le preser san moralite de Larivier Sitron finn sove dan deba, pa oule ditou fer deba, malgre ki zot proklam zot bann gran defanser Ahlus Sunnah wal Jamaah, apre ki zot finn sove dan deba, Sheikhoul Fitna finn sanz stratezi parski bann mesaz de laverite tro amer pou li. Li pa pe kapav fer fas a bann mesaz de laverite. Alor, li finn sanz stratezi. Sheikhoul Fitna e bann manm komite Masjid Al-Aqsa finn pourswiv mwa e enn lot frer lakour pou bann domaz estime a plizier milion de roupi. Realize, frer e ser an Islam, inik dan listwar de Masjid Al-Aqsa e petet osi inik dan listwar de tou bann masjid de lil Moris. Enn dimoun sorti depi dan Liban. Li vinn a Moris, li dir dimoun, "Moi, je ne suis pas là pour faire la guerre à n'importe qui, nous sommes tous frères." Apre ki mo'nn demaske so lipokrizi, so bann mansonz, li pa finn fouti donn enn bon replik, apart bann palab. Li'nn rod enn soutien, le preser san moralite de Larivier Sitron, me li osi finn sove dan deba kouma enn sef kapon. Tousala, se pa par mwa, frer e ser an Islam. Konprann kiksoz bien, mwa, mo enn sinp ti kreatir. Mo'nn vinn lor sa later la dan leta sinplisite, mo pou kit sa dunya la osi dan enn leta de sinplisite. Me sa, se par Allah so faver. Par sadka Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Par sadka bann awliya Allah, par sadka Shahenshah Baghdad, Sayyidina Ghawsul Azam Dastagir radiyallahu ta'ala anhu, par lapwisans de Al-Madad ya Ghaws Azam, ni Sheikh Khalid, ni Kari Mansour finn kapav fer fas a bann argiman de laverite, e toulede finn sove dan deba e zot pa pe kapav dizer sa bann mesaz de laverite. Alor, li sanz stratezi. Inik dan listwar de bann masjid de lil Moris mem, nou kapav dir. Li sort deor, li vini lil Moris, li vinn dir ki swadizan li pa la pou fer lager a personn, li la, nous sommes tous frères. Li pourswiv mwa e enn lot frer, li e manm komite Masjid Al-Aqsa pourswiv mwa e enn lot frer pou bann domaz estime a plizier milion. Kifer? Parski pa pe kapav fer fas o mesaz de laverite. Enn frer ti zwenn mwa, dir mwa, to kone Yasin, Sheikhoul Fitna, so problem se larzan. Li nek frekant bann dimoun ris, li pli kontan bann dimoun ris, li res pre ar zot pou li kapav gagn larzan, pou li kapav benefisie de zot soutien. Samem so problem. Mwa, mo'nn dir, pa lakoz nou pa dakor avek enn dimoun ki nou pou dir ninport kwa lor li. Me avek sa evennman la, li pe prouv seki sa frer la inn dir. Realize, zame dan mo lavi mo trouv enn preser osi gourman kouma Sheikhoul Fitna, osi materyalis. Li oule par milion. Mwa, mo dir Sheikhoul Fitna, si vreman ou kontan larzan haram, eski larzan halal sa, li pe rod par milion roupi? Eski larzan halal sa? Eski enn dimoun ki vreman so leker detase avek dunya, so leker atase avek Rabbul Alamin, kapav ena sa kalite mantalite la? Mo poz lakestion. Alor, li pe rod larzan haram. Me ena plizier mwayin. Bann dimoun ki kontan larzan haram, ena zwe loto, ena zwe lekours, ena dan kazino. Kifer bizin vinn anbet Ahlus Sunnah wal Jamaah? Si ou leker atase avek larzan haram, si ou leker atase avek dunya, kifer? Me ou lib. Donn enpe lape, rahat. Depi li'nn vinn dan Moris, enn divizion san presedan dan listwar Masjid Al-Aqsa. Realize, frer e ser an Islam, realiz bien. Komie preser finn vinn dan Masjid Al-Aqsa? Zot tou inn amenn lape, trankilite. Zot inn fer zot travay, zot inn ale. Komie preser finn vinn dan Masjid Al-Aqsa? Personn pa finn amenn enn osi vilin rol kouma Sheikhoul Fitna. Personn pa finn amenn osi vilin rol ki sa. La, aster li pe anvi vinn milioner. Misie la pe anvi vinn milioner. Samem ki Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu dir, pa res dan konpagni bann savan ki zot leker atase avek dunya. Parski sa bann kalite savan la, zot konpagni pou vinn enn malediksion pou twa. Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu dir, bann savan ki zot leker atase avek dunya, zot konpagni pou vinn enn malediksion pou twa. Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu dir, res dan konpagni bann savan ki zot leker detase avek dunya, ki zot leker pa atase avek dunya. Se sa bann kalite savan la ki to bizin res atase avek zot, sa bann la ki pou fer twa apros avek Allah Ta'ala. San dout, se bann perl ki ti pe sorti dan labous moubarak Ghaus Pak. Alor, ki rezon ena deryer sa? Manm komite Masjid Al-Aqsa, olie ki zot ed pou detrir sa fitna la, zot pe soutir sa fitna la. E li bon kone, frer e ser an Islam, dan sa bann manm komite la, pa tou ki koupab ladan. Enn trwa, kat manm komite ki pe soutenir sa fitna la dan enn fason vreman intans. Ladan, ena enn manm komite fantom, mo bien dir, enn manm komite fantom ki pa ti mem kandida dan dernie eleksion. Enn manm komite, li pa ti mem kandida dan dernie eleksion. Pa dir sipa inn perdi, apre inn rantre, li pa ti mem kandida dan dernie eleksion, li pe vini, li pe deklar li manm komite Masjid Al-Aqsa, li pe apel li manm komite Masjid Al-Aqsa, alor ki li pa gagn drwa mem vote dan komite Masjid Al-Aqsa, e li parmi bann dimoun ki pe soutenir sa fitna la. Anviron enn trwa, kat. Leres la, blind follower sa. Ena finn anbete, ena pe net swiv, bien ki ena ladan zot kone ki Sheikhoul Fitna dan erer. Me zot inn desid pou al lakour, zot inn desid pou al lakour, zot pe pourswiv nou, alor mwa, pou mwa li kler. Kifer zot inn al lakour? Sheikhoul Fitna inn panse ki si al lakour, alor mo konba kont foste pou arete. Mo pou gagn per, mo tann dir domaz par milion, mo pou per, mo konba kont foste pe arete. Alor, Sheikh Oul Fitna, avek bann manm Komite Masjid Al-Aqsa, pe pans pou ferm mo labous, koumsa, met domaz. Alor, mo mesaz li kler. Mo demann Sheikh Oul Fitna e so bann chamcha, so bann swiver avek ki pe ekoute, al pas li le mesaz, si li pa'nn gagn lokazion pou ekout mo video. Al dir Sheikh Oul Fitna, mo pe dir li ki mwa, Yasin Burton, enn ti lapousier anba lipie Anse Pak, radiyallahu ta'ala anhu, enn pli inferyer serviter de Gawsul Azam Sheikh Abdul Qadir Jilani, radiyallahu ta'ala anhu, mo pe dir li ki mem si li ti met domaz par miliar lor mwa, mo konba kont foste pou kontigne, sa pa pou arete ditou. Kali Mansour ti fer boufon. Kan mo ti dir ki mo enn ti lapousier anba lipie Gawse Pak, li fer boufon avek sa. Alor mo dir Kali Mansour, tann bien, ouver to de zorey bien. Sa ti lapousier anba lipie Gawse Pak. E azout sannla la osi. Enn pli inferyer serviter de Sheikh Abdul Qadir Jilani, radiyallahu anhu. Enn pli inferyer serviter. Pli tipti lapousier anba lipie Gawse Pak, radiyallahu ta'ala anhu. Mo dir zot ki nou pe atann zot de pie ferm dan lakour. Nou pe atann zot, inshallah, zot finn trouve lapwisans de Al-Madad ya Gawse Azam, ki finn fer Sheikh Khalid avek Kali Mansour toulede sove dan deba. Inshallah, dan lakour, zot pou trouv lapwisans de Al-Madad ya Gawse Azam. Mo fer enn lapel a tou bann frer e ser ki pe ekout nou bann video, ki pe get nou bann posting lor Facebook, et cetera. Enn sel gran dezavantaz nou ena dan sa lavi, se ki pa tou dimoun ki lor Facebook, pa tou dimoun ki get YouTube, e sirtou mazorite mousalman, anou dir 98, 99% mousalman inn konpran. Enn ti poursantaz dan Plaine Verte, dan Masjid Al-Aqsa, enn tipe dan Phoenix. Anou dir lor 300 000 mousalman, mo dimann mwa si pa mem ena 2000 Ahbash la. Li pa fer mem 1%. Li pa pou fer mem 1%. Al nou kont li 1%. Nou kont li enn tipe plis, nou kont li 1%. Bien tipe. Me dezavantaz, se ki boukou bann mousalli Masjid Al-Aqsa, zot pa lor Facebook, zot pa lor YouTube. Alor mesaz la pa pe pase. Se lakoz sa ki mo fer enn lapel a tou bann frer e ser ki sinserman pe soutenir sa mision kont foste. Pas le mesaz. Pa gard mesaz la zis. Pas le mesaz. Ou kone ena bann mousalli Masjid Al-Aqsa, ou konn bann fami. Pas le mesaz a maximum dimoun. Si zot kapav fer kopi enn de bann posting lor Facebook, zot kapav met mem nou bann video, met lor CD. Li permet, nou permet ninport ki pou met nou bann video lor CD, kapav partaze osi. Pas le mesaz, parski ena boukou mousalli Masjid Al-Aqsa ki pa lor Facebook, pa lor YouTube, zot pa okouran nanye. Zot pe zis tann palab ki ena dan Masjid Al-Aqsa. Sheikh Oul Fitna nek pe fer palab. Lodians la, li ignoran de laverite. Alor, zot pe fer parey kouma Izrael pe fer, frer e ser an Islam. Sheikh Khalid e Kali Mansour, mem mantalite izraelien. Dan enn deba kot sakenn ti pou gagn zot letan pou koze, sakenn ti pou gagn letan pou exprim li, kot laverite ti pou eklate, sa zot inn sove. Dan masjid, absoliman, kouma dir Izraelien, zot pe bonbarde depi lao. Parski zot kone mo pa gagn drwa pran laparol dan Masjid Al-Aqsa. Mo ti dir prezidan Masjid Al-Aqsa ki ou le mo aret sa travay lor Facebook, YouTube, donn mwa laparol dan Masjid Al-Aqsa, les mo koz lor laverite lor Sheikh Khalid, li si li koze, li si li pran laparol. Nou ava gete kisannla, les mousalli zize kisannla lor laverite. Pa fouti. Parski zot konn bien, si zot donn mwa laparol dan Masjid Al-Aqsa, par lord Allah Taala, par sadka Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, par sadka Gawse Pak radiyallahu taala anhu, bann awliya Allah, laverite la pou vinn kler divan mousalli e ipokrizi de Sheikh Oul Fitna pou demaske. Alor, zot pa pou fer li. Zot, kouma dir Izraelien, zot pe bonbarde depi lao. Kouma dir teroris, zot per zot. Deba zot per zot. Alor zot inn sanz stratezi, mintnan zot pe al lakour. Inshallah, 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 nou pou fer laviktwar kont bann ki pe soutenir fitna, bann ki pe fer fitna e bann ki pe soutenir fitna. Alor nou demann tou bann frer, bann ser, propaz mesaz de laverite a maximum dimoun, fer maximum dimoun ekout nou bann kozri, get nou bann posting, e ki nou fer dwa, ki nou dir ki Moris bizin swiv lexanp de Lasiri, pei dezabdal, pei dezabdal, kot bannla finn expilse bann Ahbash. Komie plas dan antie lemond, enn frer inn zwenn mwa, dir mwa koumsa, boukou plas antie lemond, Ahbash pe rant partou, pe rod konkerir partou. Li dir mwa, li remersie Allah Taala dan Moris, atraver bann denonsiasion ki pe fer, koumadir zot lake inn koupe inpe. Alor nou fer dwa ki Allah Subhanahu wa Taala fer Moris swiv lexanp de Lasiri, ki nou expilse bann Ahbash dan Moris, e ki, inshallah, Allah Subhanahu wa Taala protez nou, nou bann zenerasion ki pe vini, ziska dernie lesouf, kont sa gran fitna la. وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.